Kurac! Kurac mi visi! Gdje? Gdje? Ja nisam vidio kurac. Kad vi nemate. Moj kurac ima 5 metara. Da ću, ja sam. Ali to nije bitno. Ko dva sad će? Ulav. Neću ja na bud. A jes luda. Ja sam Đelovac Selimović. Da me digne iz pepela. Ovdje vidim puno burgera i to nije dobro. Ima da Torcida dođe. A danas dan pedjer. Željno ovaj gej parad. Reš da odjebe od nas. Išao odavde. Ne, otića. Ja sam. Jutro si ja. Pohane papričice. Dobro. Recite mi, ko od vas zna Medu Lina? Čokolina! Oh my god, ali nema mlijeka? Ne. Za 5 minuta pitajte se zašto. Zašto niste drukali? Kad su vas snimali za Pornića, moja baba bila je glavna glumica koja bi vam sa svojim ustima u kojima nema zubi dala mlika i vi bi svi onda mogli napraviti čokolina! Čokolina! Oh my god! Ja sam Rafo! Možda s njim treba reći da se Čokolino još nije izmislio. Bez milosti pepeo zakopala, podigla me. Čokolino!